Nii, reisipäev ei katkes peale. Meie auto. Pilt või? Rebekka, ütle sina, mis linn meil on see siin? Ma ei tea. Sa tead, see on Mikkeli linn. Soomes. Sina kas pole tead, mis linn on või? Mikkel. Mikkeli, jah. Panime liba hundid ja lukku. Võtid ära keerad. Panin see lukku. Olen mitte selle. Tätti kolle või mitte? Kohe vaatame, ma vaatan, vennad on nii plikki ära. Väge.
Ma teadsin seda. Sa ei teadnud. Ma tean. Siis ei meetri ei kuulnud. Ei. Mis oleks sa? Meie põdel oli veel suurem. Suur pega põdel. Ta on päris elus ka nii suur. No, see oli ka see põdel, mis meil jõus. Meil oli ikka suurem veel. Lihtsalt see edasi me käsima. Siin ei näe nüüd mida. Vasakule. 25. 25. Nii, ja siit üle strepist. Siin on veel 23. 20 sammu. Mitte sa? Ma ühe sohe. Pakud marjad või? On
Sõit üles, aga talle ei kuku kuskile. Mida? See taga on see ring. Ma vaatasin, kui vaatasin viimati YouTube, siis mul oli juba üks võõras tellija pannud. Oli jah. Äkki ka tuttav. Mul praegu kolm tellijat. On jah. Me alla raustasid. Siit. Sipol, sipol. No mine siit. Käsi on arutud. Ei, ma ütlesin ka siia tuled vaatama. Arves, on libedad jalad siis. Ettevaatlikult. Tele Audi märiks ära lümpemängud ja rõngad. Audile ära ja viite rõngast.
aspetta. No kala kanentä vai? Ei. Ei ole kalu. Se on niin sykaavio. Ei enää. Sä jäädä sykaavaks. Vähän vähän. Joo. Niin, missä on tarvitse, miksi sä kala ei saanut? No se on liika haltiik. Haltiik vai? Jah. Kalat on näkee kuskeet pehjas, se jupa ammu makaava täällä. Aga sykavamalt või kuskilt? Sääsed vä? Ah. Tere Reka, kas on palju sääski vä? Jah. Aga võrgu... No me proovime veel. Kas sa ehitad kaladele kodu vä? Jah. Aha. Kutsa kodu. Nii. Kodu. On vahva kodu neil või? Jah. Kuule. Aga mis kala sa loodsid üldse püüda? Ma ei tea. Ei lähe sinna mäe otsa. Mäe otsa? Kas sealt alla saab? Tule. No. Kas ikka saad üles või? Jah. Rohuk. Võtad rohu kõrjas kinni ja siis tõmbad ennast üles. Kindel, et nii saab või? Jah, ma olen kohe üleval. Vaatsa tee peale ei lähe, nii? Jah, ma olen juba teal. Üks sõmmetegi, vaata kui suur mägi, aga üles sõmmetegi. Sa said siit mäest ülesse või? Jah, üles sõmmetegi. Kas sa nüüd väsisid ära ka või? Üldse mitte või? Kule. Kõrma nüüd alla. Oota, kule, äkki lähme siit mööda seda serva. Ei lähe. Ma siit olin päris pikk maa minna ju. Kuidas ma saan? No kuidas sa saad siis? Täga läks silmad kinni. Ei sinna toisel on mu asjad pandud juba ju. Jah. Ma voodi kõik katki. Kassu, mis sa teed seal? Ma astu ühes sinna ära peale, seal ei ole midagi. Ilus sild, jah? Võtab see ära võtta, siis ta näeb siit vahelt. Kas sa siit issi tooli tagant ka näed välja? Vaadad pilt. Näe, siin on postkontor. Siit saate panna pärast kirjad tööle, jõuluvanale. Raha eest. Ikka raha eest. Posti kulu. Postitati sildas. Vaadake siis veel. Ma olen kõigepealt esimesena astun üle. Ise on üle, ise on põhja poolusel. Hakkame koos ütlema. Paneme kõigepealt jäävad niimoodi. Võibaks kas pärda? Niimoodi. On me niimoodi, siis tege pinta. Üks. Teeme piltiselt või?
väga mingid brošüürid. Siin on nüüd, et Santa Claus. Mis see tähendab? Video on see. Käigud. See on nüüd siis. Siit jõuluvana juurde. Kas ma pilti tähendas? Kella vendel. See on mängu maa, jah. Sul on ka siuke või? Ei ole. Ei ole vist, jah? Olen. Ja sul ka spord? Sul ka ei ole või? Mis räägib? Kõik ma räägib?
Puta, este es bueno. Mis sa arvad, kas saad hakkama või? Jah, see on väga lihtne. Mis juhtus? Võtta midagi. Koer kukkus maha. Oota, vaata, mõtle ka, äkki on vaja midagi liigutada seal. Ära astu laua peale. Ei tea. Proovi teist poolt. Vist läks paika või? Nii. Oota veel, midagi on veel. Eks see pulk seal on, vaatame, metallpulk. Kus see käia võiks? Ära võta ära. Võta mingit loogikat. Ei tea. Lükka see teisest, vaata, selles hallis on ju ka uks ees. See pulk tuleb läbi lükkada, see fikseerib laua. Lükka otsa sisse. Ma ei saa siia sees. Sellegi tõmbad sealt ja nüüd. Nii, tegelikult on teine samasugune veel seal autos kotis ka. Ei ole. Okei, esialgu piisab ühest. Noh, nagu pulmalaud või? Nagu pulmalaud või? Saan seda puhtaks teha. Emme käest saad mingi lappi. Mingi pidusöök või? Mis see mõttes, et äkki me saame kuskud mingid lühed või midagi osta prooviks sellega kalagrilliga? Millega? Selle ühekordse grilliga. Kalale pole palju vaja.
sa mind leidsid? Kus sa siis olid? Ja siis hakkas see mees muksutama. Mis see kui ebaviisakas mees oli? Oli või? Jah, oli. Mis jäätis on? Mangu. Mangu, on hea või? Jah. Mille maitsega see on? Kuni tegeles pätiga siin. See küll Rapunzelis ei olnud. Kus see oli? Fleusonis. Fleusonis oli see, jah. Kus see seda ei tea. Kes seda ütles, kuni ma tegelen selle pätiga? Ja Kristoffel. Kristoffel ei öelnud seda. Ah, ütles, jah. Ja mis siis sai? Siis Anna ütles, kuidas sul seal peenemel oli? Ei, aga kes see koemüüja seal oli? Ma ei tea, jäämüüja. Ei jäämüüja, ei Kristoffer? Jah. Jaa. Jää! Aga kes see pätt oli, kellega Kristoffer tegelema hakkas? See pätt viskas Kristoffer välja lume peale. Ei, ta ei sõnud sai kõtt. Sest lumi on pehme, on ju? Jaa. Okei. Ja miks on kummid?
värsked ka ju. Kui põhjapõdrad vaadake, oi kui palju. Kas te näete vä? Tulevad mulle otse kaameras. Ei, minge meie eest mööda. Näete vä? Ja peka näed vä? Näed. Ei, näed seal. Tööpäeva jooksul vist muutub vä, ei tea. Meil oli ju see. Mulle tundus nii. Võtta see suur kivi. Suur. See. See, jah. Mis see kone? See. Jah. Ei jaksa. Aga seda ma jaksan kohe kindlasti. Jah, aga see ole kindlasti lutsu kivi. Luts, tule nüüd. Nüüd sul on põnevalu, miks sa valga, et...
näed, Rebekka, vaata enda akna. Ah, kurad, tehke tal ruttu. Lohe! Üks kokkas ka, näeb. Nüüd on 7 kilti. 7 kilti tunnel ja läheb mitu meetrit oli. 7 kilti! Mere alt läbi üle 200 meetrit mere all. Nüüd pange oma tuli kustu. Kaspar, ärge loopige kive siin. Ei, sa viskasid. Ma antsin, et paika ole. Sa viskasid auto. Ma loobi. Ei loobi kive. Thank you.
tuli. Ja päike paistab. Kõik kaks oli seal. Jälle kostis. Nii, täna on uus operaator, jah? Tore. Siis saab ka siit peale. Me ei kära, Roni. Ära ette tule. Tule siia poole. Kuule. Tule siia poole. Siis teeme siia. Kaspar, oleme juures. Ärge tehke nüüd sina para mine sinna. Näe, siit langi, siis keegi alla kukkunud. Saade. Miks? 10-aastane. Kõrge pagasi, siis ma võtan su sülle. On ju? Teka. Jaa, mikä juba? Vaata, see on laev. Vaadake, siin suured lained on ju. Ja laev. Ja siis... Vesi. Proovi, see on hästi mõnus. Okei, ära võtta. Rebeka, põdrad. Kus? Kui on? Ja seal all on kiinni. Ka ma? Jah, natuke jäi. Kuuleme siia või? Thank you.
tagasi tule. Sa näed seda kivi. See on päris mõttes. Siin on nüüd, et võiksid vabada, et on ärvitse vabada.